if we're presenting something, it's more effective if there's diversity in our pace and our tone. Yeah, and I then mean, something to grab the attention, and then. See on alati see piinlik asi, et kui keegi ütleb, et noh, et, et kui hea sa oled. Ja ma tean, et ma olen hea. Ma tean, et ma olen väga hea. Aga ma olen voodis väga kehv. Igal pool, kui keegi sõna võtab, siis rõhutatakse alandlikkust. Ma olen teist endast välja. Ma sit keel. Kui kaua ma pean olema alandlik? Mida tähendab? Mida nad täpselt selle alandlikkuse all peavad silmas? Ma muudun vägivaldseks, kui ma kuulen seda. Ma tahan olla, ma tahaks jalaga lüüa. And it's only thing that you is taking over is this. Kui maamees otsib naist, siis Eesti naine otsib keppi. Alati arvestad sellega ikkagi, et on võimalus, suur võimalus, et midagi on persse. Ainult asi, mis mind erutab, on muusika.